No lähme, kui sa nii ütled. Seadsame ülesse. Kolm on sama, see ütleme, noh, eelväe ütleks, et mehed. Ütleks. Ehk äras kolm. Näete, teeme ühe veel siin, teeme ühe veel siin. Siit lähme ajame ennast 1800 peale ja siis mõtleme selle üle. Ja jääme selle sama numbri peale, jah? See... Jah. Aga kuidas oli see idioodi tunnus pidi olema see, kes ootab nagu sama poodi käitudes erinevat tulemust? Väga õige otsus. Ei, no pirukad ei ole vaja üldse. Et lase nii sama ära. Ja, lase nii sama see mäng ära. Ja... Eks nii pirukad ei tule endalgi, ega jäämme see ikka. Kahekaupa pirukad pole üldse vaja. Tuleb. Rohkem usku! Muidugi on rohkem usku. On jõuluaeg. Me oleme saanud täna 100-eurose slotti soojuse. Oi, see oli väga uhke. Alguseks, hästi. Aga võtke, kui kujuta ette, kui rahapost somme virutabki, mis ta lubas panna? 500? 500 lubas. Jaa, 500. Paneb rahapossi väärtuseks 5 sotti, võt siis... Aga see annab, et rahapossi saad? No, panna. Siin meil on vaeva. Ilus. No nüüd üks veel, siis saab nagu selle igavase mölak. Jah. Ei tohiks raske olla ühte saada. Ei tohiks, jah. Meil on kolm keerutust, sellega võiks selle ühe saada küll. Kahte on vaja. Olemas. Kaks. Nüüd ta läheb räigeks suureks. Hulluks läheb ära. Jah, aga ta saab veel suureks. Ta ei ole veel kõige suurem, aga siiski ta on nagu üpris suur juba, jah. Kui ta nüüd õige positsiooni võtab, kas sinna keskeräine. Ilusti. See on hea. See on kõige kena, jah. Kaks keerutust. Aga kolm on kokku. Aga nüüd oleks häid neid liine või? Tegelikult võiks ju nüüd viimase keerutuse küll 5 pirukat ka saada. Nüüd saate pojad, hakkab looma. Nii, lõppu ka poiss. Päkab ikka lõppu, ei annud. Päkab ikka poiss. See oleks korralik olnud. Aga üks pirukast tuli. On ikka hea, et kui särgava mõttes välja selle asja, et kolm korda tuleb proovi. On. Muidu me oleks ära läinud nagu tühja pihuga. Ma ei saa ole kõik kirjutatud senaariumisse. Ja nüüd 4 pirukat. Ja et hoiab siis me keskmise riini peal. Meile on väga kasulik. Starbursti võlu on see, et on Eesti rahvusmäng. See on nagu suitsu pääsuke ja rukki lill ja siis on Starbursti mäng. Aga viimane keerutus nüüd alles. Jah. Ai, pirukad ei tunnud. Kaks pirukat ei puudu, muidu ma oleks olnud, terve plats oleks seda täis olnud. Kuule, me ei jäänud selle jandi peale ja ema ei 666,60 senti võitsime. Super, oksekotid. Ja 6 rahapossi. Noh, kuigi kui on oksekotid, siis on oksekotid juba. 666,60. Jõuluaeg.